l'habitude. Et leurs yeux pleureront tout seuls. Le soir triste me prend après les jours de flamme, dans son repos dormant. Mes souvenirs sont seuls, ils ont perdu leur âme, et vont tout doucement. Maintenant tout est mort dans ma morne vieillesse, et sur mon front pâli, où le bonheur paisible a jeté sa tristesse, a jeté son oubli. Le temps lava mon âme au sanctuaire d'ombre, le temps, calme reflux, et je marche guidé par de douces mains sombres que je ne connais plus. Comme un fleuve tranquille et pâle dans ses rives, sous le deuil des rameaux, ma voix sans souvenir a des formes plaintives qui pleurent sur les mots. Je laisse sans penser rêver ma vue errante aux horizons voilés, et je porte avec moi mon âme indifférente et mes yeux désolés. Je m'en vais dans le bois parmi la nuit pensive, la nuit parmi la paix, avec ma marche lente et mon âme attentive, comme si j'écoutais, et tout seul, sans un mot, parmi les sentiers vides, des sous-bois où j'allais. Pendant quelques instants, j'aurai les mains timides, comme si tu tremblais. La nuit, quand le sommeil tombe des hautes branches, comme une mort d'espoir, j'irai voir l'azur calme, les étoiles blanches, parmi les rameaux noirs. J'irai voir, morne et doux, comme l'hiver s'effeuille, quand le vent fait gémir, le bois mystérieux, le bois qui se recueille, qui va s'endormir. Les hommes penseront au vieux passé qui tremble, les vieux, vagues aïeuls. Avec leurs yeux vivants, ils nous verront ensemble, nous qui sommes tout seuls. Ils croiront que j'attends doucement que tu viennes, sur la route où je viens. Ils croiront que mes mains pensent encore aux tiennes, et mes regards aux tiens. Ils ne comprendront pas que nos âmes sont closes, au regard du réel. Ils ne savent pas bien quelle est la mort des choses qui pleurent sous le ciel. Qu'il ne nous est resté que la forme sans rêve et que l'humble décor, que nous n'avons gardé que le rêve du rêve et que le reste dort. Puisque les libertés dorment de lassitude au cœur vide de deuil, puissais-je garder la suprême habitude de révolte et d'orgueil. Puissais-je en remplir, sourd à la voix du blâme, sourd au cri du remords, mes deux bras qui seront la tombe de mon âme, avec leurs gestes morts. Redresse-toi, gens de pierre, être paisible, de toute ta hauteur, et que des cris d'orgueil dans ta tête impassible montent avec lenteur. Les choses, dans le sourire et l'habitude, les yeux dans tes yeux de beauté. Quand je mets ma main dans la tienne, j'évoque les choses anciennes, dans toute leur tranquillité. Tous nos rêves les plus rapides, les aiment un peu tour à tour. C'est pourquoi leur confus amour nous suit avec ses yeux placides. Nous leur donnons un peu d'été, lorsque les rayons nous regardent, un peu de gloire qu'elles gardent avec leur immobilité. Les souvenirs seront fidèles, car ils ont leur recueillement. Nous les trouvons exactement quand nous revenons auprès d'elles. Forts, riant, rêvant d'avenir, nous semions notre âme ravie. Elles nous ont rendu la vie, pacifique du souvenir. Et ce soir, lassé des paroles, sans le savoir sage et pieux, je sens ma chair lever les yeux et prier. Ô toi qui t'envoles,
deux vieilles choses. Le poisson sec. Parmi la boutique un peu noire, reflet morne demi-caché, tu n'es, pauvre poisson séché, que les lettres de ton histoire. Te rendrait-on ton cœur amer, ta vie âpre et dévoratrice, quand tu sombrais avec délice dans la caresse de la mer? Te rendrait-on ton doux sillage, monarque fluide aux yeux d'or, ton rêve assiégeant et sans bord, ta vie, étroit et grand voyage? Quand même entre tes petits os, tandis que tu gis sur la planche, on mettrait en poussière blanche la grande amertume des eaux. Ce matin, j'ai jeté nos lettres dans le feu, neuf et clair frisson. Elle n'a rien dit, la chanson, qui chantonnait auprès des lettres. Locke, ta belle âme de ballon, la félicité n'est qu'un songe qui s'en va comme un chenapan. On dirait un peu qu'il y songe lorsque, mélancolique, il pend. Les heures d'oubli sont rapides, ivre et tout vague, l'aquilon touche du doigt ses jambes vides. Le jour est mort, le soir est long. Le vent sans pitié pour son âge mêle ses membres ramollis. C'est comme un mince personnage qui se glisse dans les vieux plis. Et lui, s'éveillant triste et gauche, voudrait rire malgré son plomb. Il essaye une vague ébauche. Le jour est mort, le soir est long. Près d'un habit à longue basque, il esquisse son lèvre accroché. Ses pas incohérents et flasques, ce vieux qui sait qu'il a marché. L'adolement, large carrure, dont il bat le triple galon, grince avec un bruit de serrure. Le jour est mort, le soir est long. Tu danses dans l'or poétique, pauvre orateur tenace et laid, avec ton destin de boutique et tes cauchemars de ballet. Qu'un jeune, auquel rien ne résiste, pince la lyre d'Apollon. Je le regarde d'un air triste. Le jour est mort, le soir est long. Nous nous en irons, pauvre prince, avec notre tranquillité. Je te prendrai dans mes bras minces, ô le seul qui me soit resté. Automne gris qui te recueille, j'entends gémir dans le vallon des souvenirs de vieilles feuilles. Le jour est mort, le soir est long. Tercet, la fenêtre m'attriste ce soir. Au pays des champs bleus et des choses heureuses, allez, ô mes oiseaux, dans le soir qui s'endort, sur vos cœurs désolés et vos ailes peureuses. Le chagrin de la vie est doux comme la mort. J'entends pleurer les chants et les rumeurs fiévreuses de la vieille cité debout dans le ciel d'or. J'ai regardé longtemps dans la même attitude, la chambre sans couleur où mon cœur est resté, lourd de son long silence et de sa solitude. Puis, large rayon d'or à la pâle clarté, sur le mur de repos que le soir gris dénude, la fenêtre vermeille où je vois la cité.
la nuit, tout s'est tu dans les mornes enceintes. Dans l'azur des silences où sont morts tant d'adieux, j'entends errer longtemps toutes les voix éteintes. Et je regarde loin des implacables cieux, plus loin que tous les chants et que toutes les plaintes, la blancheur du matin où se parlent vos yeux. Ô porteur incertain des armes et des lyres, cherchons l'apothéose et le souverain bien, sur le chemin de gloire où sont les vrais martyrs. Je vois qu'il va mourir ce passé qui fut mien. Je vois que mon grand soir ternirait vos sourires, que je suis malheureux et que je ne veux rien. Le mort. Il dort dans sa fête d'aïeul. Sur le mur, c'est la même estampe. La chambre n'attend plus la lampe. Le soir semble entrer tout seul. Tout bruit s'est tu. Le lit est mort. Simplement, le rideau se penche. Seul, sur la poitrine blanche, la croix d'ébène pense encore. Tout doucement, c'est lui qui règne. L'ombre implore ses regards clos. Voici sur son front en repos le malheur de la nuit qui saigne. Et le silence, hymne qui dort, le transfigure d'un vieux charme. Il est dans la beauté des larmes, et nous sommes dans la mort. Consoler, c'est lui qui console, les pauvres choses de toujours. Dans la morne clarté des cours, le monde contemple l'idole. Il est comme au cœur de l'adieu que fait la terre ténébreuse. Sa chair est calme et bienheureuse. Est mort, c'est lui qui croit en Dieu. Vers lui va toute voix qui chante, tout amour béni de souffrir. Le soir achève de mourir sur sa tranquillité vivante. En retour, dans la solitude qu'on voit, nous visiterons lentement notre existence douce et lasse, comme un vieux voyageur qui passe dans un très vieil appartement. Plein de rêves mélancoliques, éveillons les espoirs tremblants, en nous promenant en palan, parmi les chambres pacifiques. Passons, nous avons passé, par la large et pâle fenêtre, un peu de lumière pénètre dans la fatigue du passé. Nous aurons des caresses d'ombre et des appels silencieux, et nous sentirons sur nos yeux le regard triste des coins sombres. La petite chambre est bien vide. Elle nous reconnaît un peu. Elle est demi-morte d'adieu, demi-morte et demi-timide. La douceur de ce jour d'été erre dans l'antique silence. Elle exauce ma pauvre enfance et la bénit de vérité. Je pleure l'âme répandue, la foi, le rêve abandonné, et le mur est illuminé de toute la fête perdue.